Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti tsindaan. Sinalabay kan tinutukan ni Brihida ni Eva iti patadam. Sana imbilin asumurot da ito'y iti dagos na. Iti sabali abangir, nagparik na kaninana Susan, nga dama di anapasamak kan ni Eva. Iti may sangal daw, immasidag ni Conrad kan ni Eva. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Lumayat ka iti ibagak. Tulungan ka tap no makaawit ka. Anya day tase, ibagam Nalakalak, mate. Basta pagtulagan ta. Anya ko mati pagtulagan ta, sir. No kayat mo ti makaruk at ditan lang irakadan ken kanibrina. Ipamuspusan ta. Ket siyak ti mang sweldo ken ka. Pangalaam iti pang sweldom kanyak, sir. Ni ka di mambrihida? Saan ka di at ikwarta ni Sir Steve ti pagsusugal yo? Saan? Nilang brihida ti manugal. Saan kong amo ti agsugal? Nagsingpet ka tao. Ulpot a lalaki. Anya anasingpet. Kano manugal. Anya ti aramidam ti tayan ti balon? Anya ti planom kan ko, ana? Kit kita no limo kay ti galot dagiti ima na. Amang ano makalibas. Saan ang makalibas dayta? No awan lakat ti mangrok at kan ko, ana? Di mo padpadasan ti mangluko kanyak. Awan kwarta na dayta pagsugal mo. Anya pagsugal? Si kamot. Intaman kit di dita kusina ta mabisinak. Ada ginatang ko dito'y amakan. Intamangan, panawam dayta a babae dita. No adda data, isutitad taken ko, ana. Ala, intang arudoy. Kakaisunang adda ginatang mo amakan. Kalpasan na, rumwarta manayin. Wen, Conrad, bareng mangabak tamanan ita. Awan pa ni Eva. Saan nga ta ang nakitarayan? Awan ka no mo ti ammo ni salud nga agar-aram. Wano kaayan-ayat na. Ay, anya nga rodan tinapasamak kan ko, ana. Masapol na maamuan na itidadakkel na na ito. Kat masapol nga ipakamo ka nagiti pulis tinapasamak. Madanaga na kitinapasamak iti para si kaso kanyak. Imbaglakit din tanda nagbaliwan ti kasasaad ko diti ospital. Imbaga ti doktora, nga ininot nga agsubli ti pigsam, manong. Ti pakasdaawak. Kasano ang nasabido nga nak? Adalakit di mangilalaog iti sabidong iti kanam. Imbaglakit di tabasit ka no tinailalaog. Isumot lang nga inot anay dalitak. Bakit? Mapantamanan ni Jefferson tao. Tadamagan ta, no anya ti resulta ti inyuman ta kadakwada. Ay, jak nakaturturog po iti danag ko. Ay, jak lakit di maawat no dadakas ang napasama kiti anak ta. Ay, agpada talaang. Ngam saan ta kumaapaabak iti danag. Uwan lakay. Amang ano, adadakas ang mapasama ka na ta. At adakat nga raw at ita maarayat. No adama di ang napasama kan kuana. Wala, intangaro doon. Barang adam-adamag tamay at resulta. Un nga raw. Ang kasano nga tama ti masakit nga amo ti anak ta. Agdamag tanton ka ni Salod, akatulong da. Ha? Makatugaw kayon adakda kayo, sir? Saan kayon ang maulaw na awan mang tulong kada kayo? Wen, Salud. Yamanag ka ni David ang singasing na ti umay mediti ospital. Kayat ka di asawan dayta? Analalaing ti doktor ditoy? Ngam ti doktor agayam ni Ma'am Brihida? Paimbestigar ko, nupod no a doktor dayjay wano saan. Manghalangatan ni Ma'am Brihida iti peke a doktor, sir? Apay nga ro na dinakpulos na agasan. Adadamot anay dalitak.
Di na mo't pinexamin ti Darak. Sa bagay, nabayag ngagpaysongom umay di balay. Ngamawan mo't nagbaliwan ti kasasaad yu, sir. Iso nga tapek asaan anasaya at day jaya doktor. Pagkunaan nyo mat, sir. Di na pa'y impalaboratory ti Darak. Kat inaramid na ita ti doktor dito'y ospital. Palubusan nakmatan, ma'am. Madanagan lakit din dagiti dadakkel ko. Agyan kan dito'y. Awan para labakan para dalus ko no palubusan ka. Pangasim, ma'am. Nagrigat ti kastoy. Nakarakadak dito'y dagusyo. Ikatam ko mga rod at italidag iti imak. Anya nga ikatan? Tapno aglibas ka kat isagmak na kasta? Di dan tumaamuan ti naramid yu kanyak, ma'am. Basta palubusan dak nga agawid iti balay mi. Sa anak ata nga, tapno isagmak ko ti bukod ko akaradkad. Awatamon abalod kan iti sidong ko. Kaya yu asawan, di tuyak nga agyan. Anya pailaang ti sapulam. Mangmangan kamot dito eh. Agyan rulak ko maitid ito a semester, ma'am. Saan nyo kumaadadaalan ti masakbayak? Saan ang madadaal ti masakbayam? Tapakpakanan kamot dito eh. Anya ko mati masakbayak dito, ma'am. Kat may saak abalod. Kaslabot na nagpukaw nga asok di anak ta. Ayan na nga tan. Masapol at tulungan ta dagiti pulis nga agsapol. Ano ba? Kasanungay lakay. Mangalata iti ladawan ti anak ta. Intaag damag ka dagiti tattaaw no nakita dati anak ta. Sapay ko ma. Tawan da ka sa napasamak na. Alain tang arudan. Alam ti may sa ladawan. Tasyak mat ti may sa. Manong aldawan ang mapukpukaw. Uray ko mamot na umawag. Di mat nga ron agring ti cellphone na. Ay napo. Iyaday yung iti pagnaksan ti anak ko. Anya ti ko na ti Doktor Manong. Rumwar ka ka din? Kastamat ti kunana, ngam saan nga ijidak ka labalay ti pagdiretsoak. May mayat Manong. Ngamawan mat ni Eva para asikasukan ka. Kuna ni Salon, anapan ka no impakaam mo na iti dadakkel na ka iti pulis, ti kaawan na. Adapay ladawan na iti kalkalsada na ipaskil nga isukat missing. Madanagan lakit din na iti dadakkel na. Sana rumba nga maamuan ni Brida, ang nagbaliwan ti Marikriknak. Awanan tuksin iti bagik. Anya ti sumarunong nga addang mo, Manong? Paimbestigarak di doktor agayam ni Brida. Nasayaat mat. Tapno maamuan tayo, napudno mat laang a doktor day jay no saan. Apa man na makarwarak ditoy, kaduan nak amapan iti pulisya. Saan ka di nga imimay ni David dito'y balay? Saan mo't, ma'am? Manipod impanaw na ni sir. Saanan nga imay? Apay pinakibiyangan na ti kahadiyero. Ninsamot sir ti nagayab iti lalaki ang mangala, ma'am. Sino day ta lalaki? Ay, jak am mo, ma'am. Ama no kadwa na iti negosyo. Katulong aklaang ditoy. Iso asaan ko nga am mo dagiti kakadwa ni sir iti negosyo. Amok, saan mo ang masapul nga ibaga? Aglisi ka! Tamapanak iti kwarto mi. Iti ka di kwarto ni sir, ma'am? Apay a kwarto ni Steve asasawam. Amin nga adda dito'y kat kukwakmat. Nalipatam ka din nga asawa nak ni Steve? Ha? Sa balimot nga minti kwarto, manipod agsaksakit ni sir, ma'am. Anda kanumat na kaibaga iti agim imbestiga a pulis. Nakita da sinalabay ni Ma'am Brida ti anak ta iti sindaan. Sakbay ang nagpukaw. Ay, inak ibaga da ito kundi sa load. Tapno ibaga naman iti amo na. Wen, bakit? Barang ni Brida ti surutan da iti nalimad. Barang adda iti puder na ti anak ta. Dukas ta.
Kaawatan nga rod ani Brihida ti akin aramid iti panagpukaw ti anak ta. Anya apay ngay, no di kasta. Anya nga iti panggap na. Apay nga inaramid na ti kasjay ken ni Eva. Anya ti amok ngay. Hingga nga rodan, tapno maamuan ta ti ayan da Brihida. Nakaumay kayo mo't dito'y dakkel abalay, nana. Ay nabalasan ko. At dakano nakaibaga iti pulis. Anakita da ni Ma'am Brihida. Asinalabay na kano ni Eva. Sakbay ang nagpukaw di anak ko. Iti nga taal daw nga imbaundaan na pangimatang iti tinapay, nana. Ay nalabit akasta. At dalakit ni iti sidong na ni Eva nga anak ko. Inala na nga ta? Tapno pagbalinan na, katulong na? Ha? Kasta nga ta? Hanggang apay ngay asaan ang maawagan ti cellphone ni Eva? Ayun ngagpayson niya, nana. Apay ngay asaan ang makontak? Saan nga ta nga inala ni Ma'am Brihida ti cellphone na? Kasta nga ta, nana. Apay ngay apakibyangan na ti cellphone ni Eva. Katadamot bukod na a cellphone. Nanginginan to pa'y ti cellphone na. Ngam ti cellphone ni Eva. Naabakan tinaglakwak iti cellphone ni Eva. Ikanak pa iti pagpunak. Awanan ni gem ko akwarta. Takasano ang makasubutak no awan mo't pagpuunan. Mangiremedyo ka mat Siyak matlaengan ti mangirimremedyo. Hindi ta ka pengaron. Tenak man agremedyo. Sa dino ti pagremedyo, am? Uray anya ditan. Noad na masabat ko dita apilato nga agputang. Isun up. Kalbaryo na ti abyak. Stay. Kalbaryo? Masarakam ayamat ni Pilato iji kalbaryo. Imay ka din ni Conrad dito'y itay? Saan mat, ma'am? Napanan nga ti sinalbag a tao. Ibaga nakit din na kalbaryo ti biyag na. Siyak ati maparparigat. Iso akas la kalbaryo to'y ayan ko. Apay kumakalbaryo? Kat adda ka laeng mat ditaan nakarakad. Saan ka mataparparigatan? Rita! Umay ka dito itad ibagak. Narsam! Di nakiguyod! Tama nga numay tibkulak! Imbagta na kaumay kayo, ma'am. Adda ka nomot nakakita sinalabay ni Ma'am Brihida ni Eva iji tiyendaan sakbay ang nagpukaw. Awan ka di ti ammom? No sa dino ti mabalin na apagdagusan no bilang? Awan mo ti amok, ma'am. Ay, nagdakas talaga day di ang Ma'am Brihida. Nakitak pa idi imay ditoy. Nagkalkalmanan iti kwarto ni Sir Steve. Kasla alahas mo dyan nakitak na inala na, ma'am. Masapol ang maamuan ni Manong dayta nga inaramid na. Awan siguro kwartanan. Iso nga agraman alahas inalanan. Idi nga rod imay ditoy kat jak nagpadpadlaw, ma'am. Napan ko sinirib. Kat nakitak nga alahas ni Sir ti inala na. Anya ka di tinapasamak? Taim madayuta pa iti ayan ni Eva. Ado ti nakapaskil aladawan ni Eva iti kalkalsada. Birbirukan dan. Kasano ko maamabirukan da? Kat saan matarimrimuan? Kasano na da nakakita? Asikat ti kaduanan sakbay ang nagpukaw. At nga tapay mat nakadlaw, kat ijay mat tiyendaan? Saan lang mo ang mga nadda makaammo ka ni Eva. Abay, di ka kadi madanagan. Asino kumamat ti makaamamo ka ni Eva ditoy? O kasano? Adanay remedyo makwarta? Kasano kumamaka remedyo akat nakitak nga rudiladawan ni Eva nakapaskil. Missing ka no. Nagawid ak adagos tapno ipakaamukin ka. Dagiti awanan bain. Papudpudrutan dati ulok. Inton kon, pinukaw ko lakat nga rod ni Eva. Saan mo po kawin? Itad mo la kanya kon. Anya? Apay ko mga itad ko kan ka. Anya ti aramidam kan kwa na, ha? Napigsakan Manong, anya ti ko na ti doktor. Mabalin ko kanon ti rumuar. Sa anak amapan iji malay mi. Husto day ta a desisyon mo, Manong. Idarom mo ti asawam.
Gapo iti kinaadda ti lalaki na nakita ni Eva. Oh, kasano nga ron na makapagsaksi ni Eva kat mapukpukaw man. Asino ti mang panagnek nga ang dalalaki ni Brihida? No apay matasaan ang masarakan dagiti pulis. Ang mga no impanaw ni Brihida kat pagbalinan na akatulong na. Nalabas daytan nga asawa, Manong. Lumapanagnek aklakit di ti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rombang laang, Manong. Dandani ka na isagmak. Naimbaglakit di tayo pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan idi balay. Papanagnagaklakit di ti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rombang laang, Manong. Dandani ka na isagmak. Imbagkit di tayo pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan idi balay. Narigat mo't ngamin nga agatap, no saan nakita. Anak kadimit atap mo akas kanyag. Atap ko ani Brihida timang sabsabidong kan ka, Manong. Tapno matagi kwa na amin asa ni Kwam. Uray ko man o si kasunak mat. Baybay ang lakit din ani Eva ti mga asikaso idi kanyag. Ita, tawan ni Eva. Kasano pa'y ang makabirok ka iti mang panaknak, wano agsaksi iti kinadakas ti asawam. Sapay ko ma, tamabirukan lagi ti pulis ni Eva. Agsumsum lang samot damang Brihida kan ti lalaki na. Alingag. Noan niya ti pagsumsum lang anda. Laok mo sa bidaw iti ka ng tilakay nga asawam. Di awan ko maitan. Mabutan mo, Lord. Ang mga numatay adagos, maduktalan da sinabidunga. Ano nga rin tangay? Baga ang inayon na tinagan mo iti imbang ko na. Awan mo't sa bali nga agtawid iti sa nikwana, no di siya. Anyamot tindag ito eh. Awan mat ka diya. Mapukaw ko man na diya lakay tapno matagikwan mo ti sa likwan. Kasano ko mapukaw? Kat naisagan mo tanti kabil ko nga itad mo nga agas. Impanaw daw. No, kasta. Sabidungan dagayam ni sa isuan itali. Ang kumusta nga tamot itan ni Sir? Imbagta daday ti bakanting apartment ko apagyanam, Manong. Nagsaya atan na ta naira na apimanaw ti agigyan. Wan nga rod, Manong. Dito'y kapailaang nga rod nga agyan. Timang sapol ka ni Eva itati tutukak. Ibaga ka nagiti pulis. Ani Brihida titiktikan na. Wan, Manong. Nung iso tinakita da akadwa ni Eva, sakbay anak pukaw, at dalaki di amo na itinapasamak. Mapantay ti presinto ti pulisya. Ibaga ti atap ko may papan ka ni Brihida. Agdarumak. Ti kadikaadda ti lalaki na ti pangidarumam ken kuana, Manong. Lumakaalaak pa'y iti ebidensya. Saan lalay ta ti pangidarumak ken kuana? Ti doktor ti maysa nga ipabirok ta. At dalakit di ammo na itinapasamak. Adda ka nung nakakita ken ka anang salabay ken ni Eva. Dahil ta ti imbaga ti maysa agayem ko, akadwa ti maysa apulis. Dinamag mo kuma iti dayta a pulis, nupod no? Diya kadwa ti pulis ti gayem ko, saan ka ta diya pulis? Nangig na kano ti report, nga mga no imbestigaran da kamat. Sa anak mo't ngagpakita ka dakwa na. Nalalaing dakit ngam siya kon. Anya ti aramidam? Sa anak arumwar, sa anak amaskara. Adagoma amaskara. Uray masabat ko ida, didak mabigbig. Nalaing ka talaga. Bilibak iti kinalaing mo iti kalukwan. Isu adinak sinsinaan. Tamayranod ka iti kinalaing ko. Kasano no matuntunan ta ni Eva dito da gusta. Diyak lakit di kayat ti mairaman. Nayulim ka din ti darum, Manong. Well, hanggang ti parikor ti takat ti saksi. Naawan nagsaksi, kasano ang mga bakti kaso? Mabalin mat ni Salud.
Mabalin na nga ibaga abinaybayan na ka ti asawam. Sabali aka na yun ti ayan na iti rabii. Wan met kat dia. No sa pulan dati pudno nga agsaksi. Kasanoon. Saan ka kumaamaawanan itinamnama? Rumwarto matlaang ti kinapudno, manong. Sapay ko tapno awanan parikot ko. Ay, nagkamaliak anang asawa manen. Awan mabalin tanalpasan. At daditan. Nulakat na panagnagan aluklukon na kati asawam. Mabalin mo nga ipabalod. Anya na ito tsuram. Nyamatan na ito panagkawakawas mo. Ada abungot ti ulom. Rupam langan tiyag parparang. No aramatag ti maskarak. Ada ka di pa'y makabigbig kanya? Numapan kay di balay tila kay nga asawam. Amang ano agatap da. Kat ada mangimbestigar ken ka. No mabigbig dak. Baliwak ti panagnak. At indog matan ti buok ko. Gapo iti goma amaskara nga at indog ti buok na. Saan ka pa'y ama panijay? Tamang ano ada mang tiliw ken ka. Apay ko matiliwan dak. Kat awan tinapanagnagan na basol ko. Bak nang tilakay? Kaya natin mang bayad iti detektive amang sapol ken ka. Apay madanagan ka. Jak tupay madanagan. Aramatan ti utak tapno saan amay sagma. Nabanog ako nga agdamdamag ka dagiti tattao. No nakita da ni Eva. Ngamawan mo't makaibaga. Pakiridin tati pakinakam ta. Saan ta maawanan itinamnama? Hanya pa ngay nga ron do di kasta. Di ta pa yan makatrabaho. Kapo iti panagbirbirok ta ka ni Eva. Uray di ta makatrabaho. Numasarakan talakit di ti anak ta. Mapantaman kit di jidak kalabalay. Agdamag taman ka ni salod. No anyamot ti kasasaad ni sir. Barang makatulong da iti panangsapol tay ti anak ta. Barang nagtultuloy asin maya atin atirik na. Naku na di ni salod nga da nagbaliwan na. Malain ta nga rudan. Ijay arubayan dan ti paginanaan ta. Adamot linong ti kayo ijay amabalin ta pagtugawan. Naggapuan nyo ka din, Nana. Madlaw anabanbanog kayo, Ay, nagsursur-sur kami ang nagdamdamag. No, adda nakakita iti anak may. Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Di kay agdanag, Nana. Tanapan mo't ni Sir Ijayan ti pulis. Napan nagpatulong. Ha? Naimbagan ka din ni Sir? Wan, Nana. Ngam saan pa'y adito iti pagaw-awidan na. Adamin madi nga atap da nga aramid ni Ma'am Brihida. Ay nasaya at matngarod no naimbagaan ni Sir. Wen ngarod, Nana. Nabayag basitan ang naidalit. Jak ni namnama ang maimbagan pa'y. Yaman pa'y apo. Tanaimbagan mo't laangan. Jak mat ni namnama apo migsama nun ni Sir, Nana. Mayat ngamin tinsingasing ni Ma'am Davy ang maipan iji ospital. Ay, saan ka di nga, ada doktor, ang mga asikaso kan kuana dito idakkel abalay. Adda, Nana, ngam ada atap da Sir kan Ma'am Davy, akakutsaba ni Ma'am Brihida ti doktor. Pinaumaydak mo dito'y dagusyo, Sir. Kasanun nga di dakkel abalay. Aday maon ko akadwa mamapanijay. Kandaduan nyo amin na ruangan. Irikip yung amin na tawa. Ha? Isyak ni Sir? Pagyanakon ngay? Saan mo ka diya kayat? Ti makipagnaid pa'y laing dito'y dagos ko. Awan katulong ko dito oy. Ay, kunak no pagawidan da kun, Sir. Agsubli tayong tumatlaing itidakkel abalay. Palpasik pa'y ti rinugyak, may papan iti pakakumikumak. Kasta ka di, Sir? Ita ka din ti ipapan mi panangikandado iti dakkel abalay? Well, urayam lang ti inawagak akadwam. Pabantayak ti balay, tapno awan mangdadael kanagiti kandado na.
Nairikap mo ka ni amin na tawa kan ridaw, sakbay ngayon kandado yu tigay. Wan, sir. Awan lakit ti makastrak ijay. Uray ni Ma'am Brihida. Adamat ngamin sa bali akandado ngayon pagatang yu iti lalaki akadwak itay. Pinayabak na jay, tanalaing agaramin iti pagkandaduan. Tapno manayunan ng iti padlak. Wan, sir. Inyaramidan ng agpayso iti kanayunan a pagkandaduan. Naitangamin, tibilin ko kenkwana. Saanan ang makastrak ni Ma'am Brihida? Dinadaal na pa'y ngamin ti panulbakan ti kwartuyo, sir. Pagbabaw yan na amin na madingay na ramin na kanyak. Hindi nagsakitak. Laki-lalaki gayam. Isasaanan na maturog iti kwartok. Tinakawan na kayo pa'y sir. Apay ang nakakandado ti gate. Nakarikap amin atawa. Napanan nga tati awanan ba'y nakatulong. Oh, madisamat da ito yan Apay nga awan tao dito Ada umasidag a lalaki. Ang mga nupulis ang nakasibilyan da kita. Magnaak nga umadayo. Anyamot ka na ti amakan. Awan ka din ti sa bali. Nakakandado ti balay mi. Jack nakaala iti kwarta. Anya? Awan ka din ti karbang nga masumrik ti balayo? Tapayan nakakandado ako nam? Jack narod maawatan. Nanayunan dagiti kandado na. Kasano tapay mabayadan ti apartment? No papanawon na tati akin kuko iti apartment. Kapilitan na pumanaw ta. Papanan tangarudan. Mapan ka iti kayat mo apapanan. Mapanak mo't iti kayat ko apapanan. Anya, impaay ko amin kan ka. Ita, dayta ka diti subad mo kanyak. Anya nga rin ti maramidan ta, no awan mo't nga rin pagyanan ta. Inak mang birok iti mangibalay kanyak. Mapupukawan ako ni tinamnama halakay. Saan bakit? Kunada nga road, akabayatan asibibiyag ka. Saan ka mapukawan iti namnama? Nabayag mo't basiton ang mapukpukaw ni Eva. Masarakan tayon to. Amangan, no adala dita asidag. Ay, jakpat yan nga dala ang iti asidag. Apay nga ron adi pa agpakita, no dala ang iti asidag. Mang namnamaak, ang makita tanto ti anak ta. Kaano pa'y, inton awa anak toon, kasta ka di. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Nasingpat ti anak ta. Saan lakit day abaybay anti apaw? Rimormanan ni Ma'am Brihida. Sa bali tilanganan. Narikat ang mabigbig ni iso. Kasla na yaw awan ang Muslim ti panagkawas na. Imbag lakit din ta nakaro ti bartek ti kabit na nakailad iti sofa. Nakanganga. Permi ngamin ti bartek na. Ikagumaak nga igidagid ti tali iti imat. Iti iking ti adigi ang nangirakitan ta kanyak. Bigatan. Nga maturog pa'y damang Brihida. Naginom da ngamin adway ti Rami. Nabarpartak na. Saan da kumapay ang makariing. Tadandanin samutan mapugsat ti tali nga igid-gidagid ko iti iking ti adigi. Aday na. Nalukayan. Nagsakit ti imak. Nasugat san. Gapo iti panangigid-gidagid ko. Nagpigsa taurok mo. Dumandan ka dita. Tamatantanagak iti kama. Di ka man mga disturbo iti turog. Makaturog ak pala. Matantanagak nga ron. Tadimandan ka matunay dito ayan ko. Mang disturbo ka iti turog. Nasapa pala.
Di ka nga ron agurok makadisturbo ka iti turog. Saan ka ako manutikan sumanao? Agpakaturog ka. Mapanak man langan di ta sofa. Suron kon. Nayado mo ta. Nagsakit yung ulok. Si kalaang ayatin na sakit ti ulo na. Aday, napusat ti tali. Ngam nagsakit ti imak. Nasugat gapo iti panangigid-agid ko. Nairaman ang naigid-agid. Sapay la kumata saan dapay amakaring. Inayadak ti mangilukat iti ridaw ti salas. Tarumwara kon. Ano sa kun ti ut-ut ti imak. Makaruarak lakit ti. Nakariing ni Ma'am Brihida. Disturbo iti turog ti mapanagisian. Tsak pakot ko ti. Masapul adi na maamon ang napugsat kon ti tali. Ang sanggirak latta iti adigi. Akas la nakaturog. Nakariing ni Ma'am Brihida. Disturbo matay ito ita makaisbuak. Disturbo ti turog ti mapanagisian. Tsak akot ko ti. Masapul adi na maamon ang napugsat kon ti tali. Agsanggirak latta iti adigi. Akas la nakaturog. Nakaturog ang nakasanggir ti longko. Nalipatak nga inialis ti tali ti ima na kadagiti saka na. Tapno makaidda kumamat. Panawak man langan. Inakit din maturog. Nasakit ti ulok. Hang oversamat. Naimbaglakit din. Ta saan anadlaw ni Ma'am Brihida ang naging tuturog ka nakasanggir iti adigi. Sabay ko ma, ta saanin arumwar. Maturog ko ma, tapno makapanaw akon. Sabay nagpanaasan ti imak ang nasugat. Anya ka din ti madamag kadagiti pulis, Manong. Ada ka din nasaya at adamag. Nalaing aglimang na dya, Brihida. Saan ngagnanayon ang may tarayan na tilinteg? Saan nga ta ang nakaada yun? Inala na ka no ti alahas mo, kuna ni salod. Saan ngagnanayon na makalisi kunakmanen? Adan to pan nakatiliw ti awanan bain. Sapay ko mga rod, Manong. Kaasimot ni Eva, no adda iti puderda. Naganos kang nagsingpet da dyan nga ubing. Anya nga tanti naramid da kenkwana. Nasayaat ko man no pinagbalinda ang akatulong. Kasano, no dakas ti naramid da kenkwana. Nakaturo pa'y siguro da Ma'am Brihida. Awan mo't mga kuasimak di ta kwartudan. Inayadak ti Romar. Agdiretso ak amapan iti pulis. Masapul nga agtarayak. Ang mga numapuutan da rimwara. Taray Eva. Masapul ang makadano nak iti ayandag iti pulis. Tapno saan ang makapanaw ti asungot a Brihida. Agawa ak pa'y diyang taray. Hello, asino ka di daytoy? Hello, tatang. Cellphone ti pulis daytoy. Nakiawag ak laeng. Ada ak ita dito ayan dagiti pulis. Sika ka ding agpayso dayta anak. Nabiro kanda iti pulis. Nalibasak ti asungot a Brihida, tatang. Inrakadak ijay dagusda. Sige, umay kami dita presentaw anak ko. Imbaglakit din, tawan tinapasamakan ka. Urayan kayo dito'y presento, tatang. Mabutangak amag na iti kalsada, tawan kadwag. Ang mga numakita nakmanan ti asungot a Brihida. Dita ka laang anak. Saan ka pumampanaw? Pabantayan ka kadag iti pulis. Wan, tatang. Sa anak ng agawid aging gaadi kay kadwa. Sige, umay kami dita ka ninanang mo, anak. Agrubot kami, urayin da kami.
Imbag tayo may kadito dagos ko. At daawag lagi ti pulis. Anya ka di tinyawag dagiti pulis, Manong. At nakano ijay ni Eva. Mapanak ijay. Umay kakadimot. Wan, Manong. Ado ti kayat ko adamagan kan ko, ana. Intang arutan na. Uray sakit na dumot ti kayat ko amaamuan kan kuana. Nasarakan ka di dagiti pulis? Iso nga adda ijay? Jak paya mo. Basta inyawag ti pulis nga dayjay. Kamaudyanan na. Makita tayo matlaangan ni Eva. Ala, lumugan ka nga rudan tamapantan. Ay na, Eva, anak ko. Kung naklakit din no di na ka makita. Kimotong ka. Napnapanam ka di. Inrakad nak ti asungot ani Brihida nanang. Imbag ata na ikagumaak nga inggidagit ti tali iti imak. Agdardara pa iti pungwa-pungwa manak ko. Nairaman ang naigidagid. Ta iti likodan ti nakairiputan ti tali nanang. Anya ka di ti basol mo kan Imam Brihida. Apay nga inaramid na kan katikasta. Kaya't na amaamuan no sa dino ti ayan ni sir. Kanti ayan ti kahadiyero da nanang. Ay, una yan. Nga maapay nga'y akimutong ka. Di nakakadipakpakanan. Pakpakanin dakmat basit nanang. Ngam sa anak ang makaturog na imbag. Tanakarakudak. Nagdakas at talaga na ija babae. No daduma. Iyalis na iti sakak ti tali. Ngam numalipatan na nga iyalis. Jak makaid na. Tanakasanggirak mo't iti adigi ang maturog. Iti dahil tangay naramid na ka. Idarom mo, tasak ti makaamoy ti amin na magastos. Agyaman sir. Ita kuman nga adamapan ang pulis iti apartment da iti lalaki na. Agyaman unay. Tasan mo nga imbaga tinang ikabilak iti kahadiyero. Imbagaklatan nga impabangkuyo, sir. Nalaing ka, tasan mo nga imbaga. Ang mga ninalanak at adamat iti balay ti kahadiyero. Inyalis ko lang iti ayan na. Amok ngamin apanggap da nga alaan, sir. Pagsugsugal dagayam iti lalaki na ti kwarta am alala na kada kayo. Anya pa'y tinaamuam iti kadami jay. Sabsabidungan da kayo, sir. Adda kas lapulbos nga ilalaok da kano iti kaninyo, tapno maidalit kayo. Nagdakas da. Idarom ko ida, agraman ti doktor akasabwat da. Paimbestigara mo ti doktor akasabwat ni Brihida, Manong. Talaga nga aramidak da ita. Saan na sakti lokwanda? Amomot ni Eva ti inararamid na. Di na imbaga nga ospital ti ayan mo. Kandi na imbaga ti ayan ti kahadiyero. At dalang iti may sakadag iti kwarto iti balay. Tilaang ada iti kwartom tinaala na. Agraman alahas mo. Pagbayadak iti nanginaday jay ababae, kastamat ti lalaki na. Ang mga naduktalan dati kaawan ni Eva, kat pimanaw da iti nasao nga apartment. Sapay ko mata saan. Napan mo tadagos dagiti pulis, apaman anay baga ni Eva ti ayan ti apartment da. Sigurado a kwartom ti pinagbaybayad da iti apartment ang nagigyanan da. Iso kanayon na rumwar iti na idalitak. Kanayon na mangalay ti kwarta. Ngam awan maramidak idi tanakapsutak. Masino kayo? Apay asimret kayo latan iti dagusmi. Idarom kayo! Ano tinakaidaruman nyo? Umay kayo iti presento. Tasong batan nyo amin ti darom kontra kada kayo. Darom? Anya ko darom? Ija itong presento ti pagpalawagan nyo. Pusasan na kayo. Apay pinusasandak! Ayan ni Eva! Apay ngawan dito eh! Intayo na iti presento. Da kaya do. Ang amne, agor kay man. Apay pinakipuspusas dak. Lilang Brihida ti alan nyo. Iso tinangala ka ni Eva. Masapul akadwa ka iti pangipananda kanyak. Awan basol ko itilintag, sir. Nilang Brihida ti adda basol na. Adamat darom kontra kada kayo. Inagaw yu ti asawa at kinasawa.
Putno ka di asi ka daytay, Steve. Naimbagang kan. Awan basol ko kan kay, Steve. Iawid na ko man. Awanan kay tibain. Kaya't nakpaya patayin babaen ti panang sabsabidong mo kanyak. Anya ka din ti sasawam, Steve. Kasano asabsabidungan ako nam? Nangeg amin ni Eva tinagsaritaan nyo apan ang sabsabidong kanyak. Saan ka makalibak? Kaduam lay ta ayop alalakim. Sana po no dayta, Steve? Saan ko alalaki dayto ya tao? Agdada talang arudan agdenden na kayo ti maysa nga apartment. Ibagang pailaeng asaan mo alalaki. Gapo ka di, tada kami iti may nga apartment kat lalaki kon. Kasinsin ko daytoy alalaki. Talagang ulbud ka. Ado ti basol mo. Isa malungsot kay ti pagbaludan. Saan ko mamatay, Steve? Di na ko mapaybalod. Isublim ti cellphone ko, bakit Brihida? Pati cellphone ko, inalalam pa'y. Awan amok iti bagbaga ma cellphone mo. Saan kan nga aglibak, bakit Brihida? Inalayo ti cellphone ko, anak kabulsa iti pantalon ko. Idi inalayo ti igatang ko kuma iti tinapay. Awan, kunak lang arudan. Idarum kayo iti illegal detention kan panagtakaw. Pangalaam kumamat iti aramatam nga agdarom, ha? Ni Sir Steve, ti makaam mo iti amin. Di na kumamat pa'y balod. Ni Conrad, tinangila ko iti cellphone mo. Agpada kayo ang managdakdakas. Gapo iti kinalaing yung agsugal. Isagmak yu ti bagbagi yu. Sinalbag ti kastoy. Lamok na kumakastoy ti pagbanagak. Sana nagsagmakin ka. Sinalbag ka kitdi. Idi-itid ko amin ang masapul mo. Nasayat ka. Itangawan maitid ko kastan ti bagbagam. Kasano no may pantay di munti. Natagsan kaya makalabanan ti asawam. Ado ti kwarta kin kapit na. Sayang. Awan kayam sirbit kinagwapom tadinak matulungan. Dayta kinagwapom tinang isagmak kanyak. Namabalin, jak kaya ti mapani di munti. Awan inom kin sugali jay. Kasano aya maliklikan dayta munti? Urayag luwatay ti dara. Talagang ikarot na tinagbasulang tayo di munti. Babawi ko na si Mursurot kan ka. Sayang ti kinabak nang ni Steve. Tadjakon pa kay ranudan pa'y. Apay ka di apinayaban na kami dito'y balayo, sir. Kaya't ko agunggunaan ti anak yo. Gapo ta dandani na isagmak gapo kanyak. Anya ti kayat yo asawan, sir. Inala ni Brihida ni Eva, ta kayat na amamuan ti ayan ti kahadiyero. Kasta ka di, sir. Saan ngay maga ni Eva? Nguray amu na nga da ti balay ti kahadiyero. Saan ba't amasapul agunggunaan ti nasaya at anaaramidan, sir? Namlay ta ti may parbeng. Siya kon ti makaamoy ti panagadal na, aging gay ti makaturpos. Nagsardesardeng gaya, ta agtrabaho, sana ituloy manan. Kaya't na ngamin ti makaturpos, ngamawan lang ngamin ti aramatan na akwarta, sir. Kindawag ngagtrabaho kayo laangan ni ti balay, tapno saanan ngagtrabaho ni Eva. Ag-eskwela, tapno may pamaysana ti agadal. Pinagbalinnak matahardineraw ni Sir dito'y balay na adakkel. Isumat laang amatangtangdanan ti agdalos dito'y hardin. Da kayo laangan at itangdanan na, tata. Ay, mabainak paikit din. Pagad-adalan na lang arudan ti anak may. Tangdanan na kami pay. Nasingpet ni sir, nang runa kadagiti nasingpet kan kuana. Ngam ni Brihida anang lipot kan kuana. Addan, ije pagbaludan. Dayjay ti maiparbang itikas kan kuana, tata. Agasam ta sinabidungan na ti asawa na. Nagdakas nga aramid ti kasjay. Timang lipot iti asawa. Ti panagtakaw. Kan ti panagpanggap iti dakas, iti salon at ti pada na taaw. Kan ti panangalan na kan ni Eva, sana inkulong. Sapay naawanan ni Susan iti namnama, ang makita mi pa iti anak me.
At dalagayam di tasidag nga ingkulong ti managdakdaka sa tao. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlaangan. Agyaman ako, nay nanang. Baligi tayo amin daytoy. Kablaawan ka, balasang ko. Nagunod mo, ti tartarigagayam iti biyag. Agyaman ako, nay, sir. Gapo ititulong yo. Nakaturpusak matlaang. Dakkel ko matipukaw ko. Naimbagam ka ni Brihida ti ayan ti kahadiyero. Dakkel ka di agatad tilinaon ti kahadiyero yo, sir. Dakkel, iha. So ayamanak unay ken ka. Tas ituturan ka anang ibaga nga da iji bangko nga oreno iji laang balay tayan na. Saan nga min arumbang nga isugal dati kinabak ng iyo, sir? Ay tata, nakaturpos kan. Agtrabaho ka iti opisinak. Anda trabaho madagosan. Ha? Pudno ka di, sir? Pudno tinangag mo. Sana baybay anti apo tinasingpet akasken ka. Manu samet dagiti managdakdakas. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pananglibo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.